Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله في حقه ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد. Para rawuh jamaah majelis ta'lim Rohis Al-Fikrah ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wonten kesempatan menika kita sareng-sareng dipun paringi nikmat dening Allah saged makempal bermuajahah wonten majelis taklim menika. Majelis niku tempat duduk, taklim niku mencari ilmu. Jadi majelis taklim niku tempat duduk mencari ilmu. Kalau majelis permusyawaratan rakyat niku tempat duduk untuk memusyawarahkan urusan rakyat, disingkat MPR. Ya, di bangsa Indonesia menika alhamdulillah walaupun negaranya bukan negara Islam, tapi istilahnya Islami banget. Dewan Perwakilan Rakyat, Diwanun Perwakilan Wakilun Rakyat, Ra'iyatun. Terus istilahnya istilah Islam. Wonten ing kesempatan ingkang sampun kita sampun bahas sareng-sareng masalah tentang orang-orang kafir. Mulai innal ladzina kafaru riyen menika sampun kita bahas ngantos sak menika lajeng badhe tiang-tiang kafir pembahasan tentang orang-orang yang beriman. Sak menika kita bahas tentang penciptaan manusia di muka bumi. Halo? Allahumma sholli ala Muhammad. Kita niki sedaya menungso to nggih. Nggih, putune Nabi Adam. Dadi kita niki sedaya putune Nabi Adam. Jadi putune Nabi Adam harus bisa menjaga harkat dan martabatnya Nabi. Jangan sampai berbuat hal-hal sing gak pantes. Wong putune Nabi kok kaya ngono lho. Dilakno wong kan sarung ya. Putune Nabi kok nglakoni ngono lho. Ya dilakno wong. Nggih, monggo kita waos. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Ayat 3 nggih. Qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima' wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Wa idh qala lan nalikane dawuh rabbuka sapa pangeran sira Muhammad lil malaikati marang para malaikat inni setune ingsun Allah jailun iku ndadekake fil ardi ing dalem bumi khalifah ing khalifah. Khalifah niku napa maknane? Khalifah menurut bahasa ada yang berarti pengganti. Makanya Khalifah Abu Bakar, Umar, Utsman itu pengganti Rasulullah. Maka mendapat gelar Khalifah. Wonten menurut bahasa malih Khalifah niku artine pemimpin. Makanya hati Khalifah Abu Bakar sebagai pemimpin para umat. Nah kita ini manusia diciptakan oleh Allah sebagai pengganti, sebagai
pengganti dan juga pemimpin. Pengganti dari siapa? Makhluk terdahulu yang diutus oleh Allah ternyata berbuat kerusakan dan saling bunuh sehingga akibatnya dimusnahkan oleh Allah dan diganti dengan manusia. Nah ini ketika Allah mau menciptakan manusia pertama Nabi Adam itu ngasih tahu, ya, ngasih info kepada para malaikat dulu. Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Saya menjadikan manusia, menjadikan khalifah di muka bumi. Apa tanggapan malaikat? Setuju kah? Setuju atau mboten? Allahumma sholli ala Muhammad. Ternyata malaikat gak setuju. Qalu padha ngucap para malaikat, ataj'alu kene napa panjenengan kok ndadosaken fiha ing dalam bumi man menungso man tiang yufsidu kang bakal gawe kerusakan fiha ing dalam bumi wa yusfikut dima lan saling menumpahkan darah. Malaikat tanya sama Allah, kenapa engkau akan menciptakan makhluk yang akan membuat kerusakan di bumi dan saling menumpahkan darah? Loh, malaikat roh kondi wong urung. Adam belum diciptakan kok. Kok tahu? Sok tahu aja. Tapi bukan sok tahu. Emang malaikat pernah menyaksikan sebelum manusia diciptakan penghuni bumi itu berbuat kerusakan dan saling bunuh. Oleh karena itu dimusnahkan oleh Allah. Makhluk terdahulu. Ada yang mengatakan dalam satu riwayat mereka itu adalah Banul Jan, bangsa jin, itu penghuni dunia ini sebelum manusia. Tapi sudah dimusnahkan. Tapi banyak yang sembunyi. Ada yang sembunyi di pohon-pohon besar, ada yang sembunyi di dalam gua, ada yang sembunyi di dalam batu akik. Sehingga akik sekarang dicari orang, dijual belikan. Iki ono isine apa? Jin. Itu jin. Jangan bersekutu dengan jin. Jadi malaikat kayaknya enggak setuju. Cuma gak setuju piye wong sing ndadekake Gusti Allah. Kan enggak pantas malaikat kalau enggak setuju. Malaikat kan enggak pernah maksiat. Akhirnya apa? Ini urgennya malaikat, urgensinya apa? Alasannya malaikat, argumentasinya malaikat. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Wa nahnu padahal kita nusabbihu niku sampun nucaaken panjenengan bihamdika kelawan muji panjenengan wa nuqaddisu lan nyucaaken panjenengan nucaaken laka dumateng panjenengan. Kenapa engkau akan menciptakan makhluk yang berbuat kerusakan dan saling bunuh, padahal kami sudah memujimu, kami sudah menyucikanmu atau mentasbihkanmu? Apa jawabnya Allah? Jadi ini dialog antara Allah dan malaikat, ya. Allah menjawab keraguan malaikat tadi, ketidakpercayaan malaikat tadi dengan qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Qala dawuh sapa Allah, inni stune ingsun a'lamu iku luweh mangerteni ma ing barang la ta'lamuna kang ora padha ngawerwi sira kabeh. Jadi artinya Allah berfirman, saya lebih tahu tentang apa yang tidak kamu ketahui. Nek cara Betawi nih, gue lebih tahu daripada elo kan. Itu bahasa Betawinya. Nah, katanya Syekhuna Zainuddin MZ. Beliau itu kan Betawinya medok sekali, ya. Dai 1000 umat yang dulu beberapa kali datang ke Tuban. Masya Allah, masyarakat Tuban berbondong-bondong untuk melihat atau mendengarkan pengajiannya. Ada yang ingin lihat ternyata, ya. Karena nggak puas kalau hanya mendengar dari radio. Zaman dulu kan zaman radio, terkenal di radio, sehingga begitu datang ke Tuban, langsung bondong-bondong dari berbagai desa-desa itu pada mengikuti pengajian beliau. Ya. Ini, ya. Jadi Allah menimpali keraguan malaikat tadi. Sesungguhnya saya lebih mengetahui daripada apa yang tidak kamu ketahui. Diam akhirnya malaikat. Oh iya, wong kono sing gawe kok. Ya. Tapi ternyata yang benar siapa sekarang? Mbak, Allah benar apa salah? Benar. Allah Maha benar, nggak mungkin salah. Malaikatnya salah apa benar? Ternyata juga benar.
Duh podo bener rek. Ternyata betul. Manusia itu ternyata ada yang seperti prediksinya malaikat, senangnya merusak bumi. Coba yang ngebom terumbu karang di lautan itu manusia apa hewan? Manusia. Yang bikin pabrik-pabrik sampai ngerusak ya oksigen ya, yang nebangi hutan, bakar hutan itu manusia apa hewan? Manusia. Berarti malaikat kan benar. Tapi Allah juga maha benar. Coba yang di sini ini duduk loh, masya Allah, jajar-jajar. Ini asalnya dari berbagai macam tempat. Tapi tekon yang kini rukun, gak ono sing tabok-tabokan, gak ono sing sadu-saduan. Loh, sing guyu apa sadu-saduan? Gak boleh. Di sini kudu rukun. Berarti Allah maha benar. Tidak semua manusia berbuat kerusakan dan tidak semua saling bermusuhan. Contohnya yang di hadapan ini. Semuanya rukun, ya. Rukun banget. Lu andai kata siswa SMA 1000 siswa iki musuhan kabeh, gelut bendino, mbok ra dadi sekolahan kira-kira. Bendino ono sing mati, bendino ono sing dikubur, masya Allah. Ternyata Allah maha benar. Lebih banyak manusia yang baik daripada yang jahat. Lebih banyak manusia yang rukun daripada bermusuhan. Ya ada yang bermusuhan. Rusia karo Ukraina bom-boman loh. Iya ada. Israel sama Palestina musuhan. Ada, selalu ada. Tapi kalau di persentase yang rukun lebih banyak daripada yang perang atau yang bermusuhan. Niku makna saking surah Al-Baqarah ayat 3 ayat 30 ya, yang menceritakan tentang kejadian manusia sebelum diciptakan oleh Allah itu malaikat meragukan. Terus setelah manusia diciptakan, Allah melakukan ini wa 'allama lan ngulang Allah sapa Allah ya. Allahnya disimpan di sini ya. Wa 'allama lan ngulang sapa Allah Adama ing Nabi Adam al asma'a ing pira-pira jeneng nggih, jeneng atau nama-nama benda, nama-nama makhluknya Allah. Kullaha sakabehane. Tsumma aradahum mongko kari-kari ngedepno. Hum nggih, benda-benda tadi ya atau makhluk-makhluk Allah tadi dihadapkan, dikemukakan alal malaikati ing atase para malaikat. Jadi Allah mengajari Nabi Adam. Loh niki taktik. Guru nek ape ngetes muridé diulang sik. 1 tambah 1 sama dengan 2. Pelajari ya, nggih. Besok metu soal. 1 tambah 1 sama dengan titik-titik. Akhirnya muridnya hafal apa sing diulangno guru nih? Jawabannya 2. Tapi ono sing dipesen wong tuane kok. Nak, kamu harus beda dari temanmu. Akhirnya ngelirik, koncone kok loro-loro kabeh, dia dijawab 3 dhewe. Ini Allah mengajarkan dulu para malaikat pada Nabi Adam. Nabi Adam diajari seluruh nama-nama makhluk Allah diajarkan. Kemudian malaikat dihadapkan. Faqala monggo dawuh sapa Gusti Allah, ambiuni. Mbok yo nyebutno sira malaikat bi asma'i ni ing ingsun bi asma'i kelawan bi asma'i haula'i kelawan jenenge kaya mengkono sekabehane iki sing mbok dep iku. Ing kuntum lamun ana sapa sira kabeh sadikina iku padha bener-bener kabeh. Allah menguji malaikat, padahal malaikat gak diulang sih. Kanjeng Nabi Adam diulang sih. Terus apal kabeh jenenge. Iku Pluto, iku Merkurius, iku Andromeda, iku Bima Sakti, iku semua ciptaan Allah disebutkan. Sampai gurem lho disebutno. Iku gurem, iku semut, iku nyamuk, diajarkan semuanya. Tapi malaikat gak diajari. Moro-moro ditakoki Gusti Allah. Kat, nek sampean bener, nek manungsa iki sumben bakal gawe kerusakan. Coba sebutno jenenge macam-macam niku. Nek sampean merasa lebih pandai dari manusia. Apa jawab malaikat?
Qalu padha nyebut para malaikat, padha jawab para malaikat, subhanaka maha suci panjenengan Gusti, la ilma lana boten ngertos kula. Illa ma 'allamtana angin perkara ingkang panjenengan ulangna teng kula. Kula mboten ngertos Gusti. Saya tidak tahu kalau enggak diajari dulu. Jadi malaikat itu keimanannya dan ilmunya stagnan, tetap. Berbeda dengan manusia. Manusia ada kalanya yazidu, ada yang kusuk, ada kalanya meningkat, ada kalanya nurun. Malaikat tetap. Sing didohno iku ya iku tok isone. Iya. Malaikat Jibril pekerjaannya apa? Mengantarkan wahyu. Lho dikon ngeter. Liyane wahyu ya moh. Mengantarkan wahyu atau menyampaikan wahyu. Nah, sekarang sudah tidak ada nabi, tidak ada rasul, mengantarkan ilham. Yo, koncone wahyu, adik wahyu yo. Sampean enak-enak turu ngene iki. Terus dapat ilham. Alhamdulillah. Nah iya, sing maune orang ngerti apa-apa atau termasuk ilmu laduni itu kan jalurnya dari itu. Ilmu laduni itu dari Allah langsung melalui malaikat, melalui ilham kepada seseorang yang dikehendaki oleh Allah. Ada ilmu laduni itu, tapi ilmu laduni itu sedikit. Wa fil laduni qalla. Jadi ilmu laduni itu ada, tapi cuma sedikit. Hanya orang-orang tertentu yang dikehendaki oleh Allah. Contohnya para wali. Wonten wali iku sing kawit cilik sampai tua. Iku Kristen. Ya, kenapa Nasrani? Tiba-tiba karena kebiasaannya suka berderma, diangkat oleh Allah derajatnya, diberi hidayah, masuk Islam, langsung diangkat wali, baiat oleh Syekh Abdul Qadir Jailani. Lho ngono kuwi langsung alim. Langsung alim. Gak pernah belajar ilmu kalam iku piye, belajar ya, syariat iku piye, fikih iku piye, gak pernah belajar blas wong cilik Nasrani. Tapi moro-moro begitu diangkat jadi wali, langsung pinter, langsung alim. Teng Jawa nggih wonten. Nggih, Berandal Lokajaya. Sinten niku? Cah Tuban asli iki. Cung Tuban iki. Berandal Lokajaya, Raden Mas Syahid, putrane Bupati Tuban. Niku maune mbelinge ra karuan berandal nggih ngerampok donyane wong-wong sugih didumna wong mlarat. Ya apik sih ngedumi, tapi ngerampok tetep elek, gak ono ngerampok apik iki. Akhirnya napa? Bareng kepethuk Sunan Bonang, roh Sunan Bonang gawa teken ketok kok mencorong emas iku. Langsung disaut, tak jaluk mbah tekenmu, sampai Sunan Bonang jungko tiba, nggih. Teken disaut, nangis Sunan Bonang. Nangisnya ora nangis perkara tekene dijaluk, tapi tangane sing tiba iki mau gandulan suket sampai sukete iku jebol, mati sukete. Loh nangisi. Waline Gusti Allah itu ya ngakibatno suket mati itu nangis. Sami Syekh Abdul Qadir riyen nate ngawasi manuk, manuke niku takjub sampai ceblok mati. Akhirnya napa? Dipundhut kalih Syekh Abdul Qadir Jailani, dikubur. Kemudian Syekh Abdul Qadir ganti baju yang dipakai tadi disedekahkan kepada orang untuk nebus dosanya telah mengakibatkan burung yang jatuh tadi. Nah niki Sunan Kalijaga Sunan Bonang nangis. Kak Sunan Kalijaga dijaluk ngene kok nangis, ora perkara kuwi sing tak tangisi. Tapi aku wis mateni suket lut, suket wae kok ditangisi. Akhirnya napa? Tak jaluk teken musik emas iki. Jawab Sunan Kalijaga, iku dudu emas. Loh, bareng Sunan Bonang nggih. Sunan Bonang dawuh iku dudu emas. Sing ketoke mencorong langsung dadi empring. Iku dudu emas langsung wujud empring. Bareng didelok, lho iya kok empring ya. Lah apa ngene tak jaluk? Duncalno meneh.
Terus lajeng Sunan Bonang dawuh, nek kowe kepengin emas kae delengen ning dhuwur wit kae ikala emas. Wah napa? Kolang kaling wae aren bareng ditudingi karo Sunan Bonang dadi emas sak nalika. Cering ora ono nek film-film ora ono cering langsung dadi emas. Iku waline Gusti Allah. Apa sing dikrentekno atine langsung ditekdirno karo Gusti Allah. Nidingi ikala emas. Sing maune kolang kaling rupane ijo langsung dadi emas. Sunan Kalijaga akhirnya bareng weruh ngene iki, lho iki ora wong sak sembarangan iki. Iki mesti orang-orang yang tertentu yang punya ilmu yang bisa merubah buah jadi emas. Akhirnya apa? Njaluk supaya bisa diterima dadi muridé. Sampai perjalanannya dikongkon topo ning pinggir kali nunggoni tekene kae. Sampai akhirnya Sunan Kalijaga ora mung bisa nyerap ilmune Sunan Bonang, tapi sama-sama menjadi waliullah, mendapatkan karomah dari Allah Subhanahu wa taala. Nek Sunan Bonang saged nuting woh-wohan dadi emas, Sunan Kalijaga saged macul lemah grugalan nggih diuncalna dadi emas. Subhanallah, niku karomah wali. Ora kena ditiru, ora kena dipelajari. Aku lho bolak-balik nidingi, wit kates tak tidingi tetep kates ijo. Pancet ora iso dadi emas. Bismillahirrahmanirrahim. Cering, sing muni lambeku cering ya. Wah, tetep ora berubah. Iso berubah ngono wis, gak usah mergawe. Tuku buah sakake-akeh ning pasar buah, cering emas. Karek kedol ning toko emas. Bingung jinane, wong iki produksi emas kok bentuk buah-buahan kabeh. Subhanallah. Niku nggih. Ilmu laduni nggih. Lah niki Nabi Adam wis diulang kabeh jenenge makhluk Gusti Allah. Malaikat ora diulang. Malaikat dites kok nyebut gak bisa. Ya angkat tangan. Kami tidak mengetahui apa yang tidak engkau ajarkan pada kami. Terus lajenge Gusti Allah dawuh dateng Nabi Adam. Qala ya Adam. Qala dawuh sapa Gusti Allah, ya Adamu he Nabi Adam. Ambi niku dari kata naba'a ya. Naba'a niku ya seperti nabaun azim, berita yang besar ya. Ambi beritahu atau beritai atau beritahu. Beritai ya semestinya ya. Berikan berita, maksudnya gitu ya. Berikan berita atau beritahukanlah ya wis ngono ya. Bi asmaihim kelawan jenenge kaya mengkono-mengkono makhluk iku kabeh. Falamma amba'ahum mongko semangsane ngawehi ngerti nggih memberitahu sapa Nabi Adam bi asmaihim kelawan jenenge makhluk-makhluk ya Allah kala wau qala mongko dawuh sapa Allah alam akul lakum inni a'lamu ghaibas samawati wal ard. Alam akul lakum ana toh ora ngucap sapa ingsun lakum marang sira kabeh malaikat inni stune ingsun a'lamu kulo ngaweruhi ghaibas samawati ing rahasia piro-piro langit wal ardi lan bumi ya. Jadi ayat ke 23 ini Allah berfirman ya, Nabi Adam diperintah untuk menyebutkan nama-nama ciptaan-ciptaan Allah tadi, makhluk-makhluk Allah tadi. Kemudian setelah Nabi Adam menceritakan, oh ini namanya ini, itu namanya itu, yang sana namanya anu, yang ini namanya ani, terus semua disebutkan. Kemudian Allah berfirman pada malaikat, lu iso toh mosok sampean gak percaya, aku kan wis ngomong bahwa aku ini lebih mengetahui apa ya yang ghaibas samawat, yang ghaib di antara langit ya, yang tidak kelihatan di langit ya, ya rahasia-rahasia di langit, wal ardi ataupun yang ada di bumi.
wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun wa a'lamu lan ngawrusi sapa ingsun Allah ma ing barang tubduna kang padha ngetok-ngetokake sira kabeh wa ma lan barang kuntum kang ana sira kabeh taktumuna iku padha nyingetake. Dan aku lebih mengetahui apa yang kau tampakkan dan apa yang kau sembunyikan. Makanya kita enggak boleh berbuat rahasia kepada Allah. Allah Maha tahu. Kita sembunyikan. Ya, sampean berduaan, bermesraan di bawah pohon cipluan dengan yayangnya. Yayang, cipok dong. Cipok dong. Ya. Allah Maha tahu dan Allah punya CCTV. Awas. Nanti kalau CCTV-mu dibuka di alam mahsyar sana, diperlihatkan pada seluruh orang, ketok itu dulu di dunia kaya alim-alimo, wah ternyata suka di bawah pohon cipluan. Padahal pohon cipluan sakmono cilik. Ya, itu. Jadi Allah Maha mengetahui semuanya. Yang kita tampakkan ataupun yang kita sembunyikan, itu Allah Maha tahu. Lajengipun wa idh qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis. Niki mulai pada proses Allah menunjukkan kemuliaan Nabi Adam, ya. Tadi sudah Nabi Adam ternyata sudah menang terhadap malaikat. Nah, Nabi Adam bisa menyebutkan apa yang ditanya oleh Allah, malaikat tidak bisa. Berarti pinter nanti malaikat karo Adam? Pinter Nabi Adam. Lajengipun krana pinter Nabi Adam, malaikat diperintah untuk menghormat Nabi Adam. Wa idh qulna lan nalikane dawuh sapa ingsun Allah lil malaikati marang malaikat usjudu padha sujuda sira kabeh li adama marang Nabi Adam fasajadu mongko padha sujud kabeh illa iblis angin iblis. Sapa iblis niku? Iblis niku bangsa jin sing nalikane cilik nggih niku terjadi peristiwa pemberantasan penghuni bumi ya, karena berbuat kerusakan dan saling bunuh tadi diadakan pemberantasan oleh Allah. Lah iki bocah cilik jin cilik iki nangis kepethuk karo malaikat Jibril. Akhire sak malaikat Jibril sakake iki cah cilik urung duwe dosa, ora ngerti sing dosa wong tuwa-tuwane, urung duwe dosa karo malaikat Jibril digawa nang swarga. Sampai diulang ternyata luwih pinter saking malaikat-malaikat kabeh. Dan ibadah sampai 30.000 tahun surga bukan tahun dunia. 30.000 tahun sujud marang Gusti Allah, nyembah marang Gusti Allah. Iblis niku cuma satu yang tidak dia yang tidak dia mau, dia zikir pada Allah, ya. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Yakin benar Gusti Allah itu satu-satunya Tuhan. Imannya rakaruan kuat iblis nih. Namanya Azazil dulu sebelum dikutuk ya. Jadi namanya Azazil ini setelah besar dewasa bahkan diangkat menjadi kepala surga. Loh. Diangkat sebagai kepala surga Azazil ini yakin iman kepada Gusti Allah, cuma neng gurine la ilaha illallah niki sing gak diimani karo iblis. Muhammadur Rasulullah, ora gelem iblis ucapna Muhammadur Rasulullah, gak mau. Kenapa? Muhammad itu manusia, sedangkan iblis merasa dirinya lebih baik dari manusia. Sampai akhirnya datang ayat ini diterangkan iblis yang asale bangsa jin kemudian menjadi kepala malaikat ya di surga. Nih,
Niku tidak mau disuruh sujud. Semua malaikat bersujud illa iblis, kecuali iblis gak mau sujud. Aba, dia membangkang perintah Allah. Wastakbara lan gumedhe. Artinya gumedhe niku sombong, menyombongkan dirinya. Wa kana minal kafirin, wa kana lan ana sapa iblis minal kafirina. Iku termasuk wong kang kafir-kafir kabeh. Jadi iblis itu termasuk golongan jin kafir. Ya, tadinya Azazil dikutuk oleh Allah jadi iblis, ya, dan dinas seluruh anak buahnya, seluruh keturunannya masuk neraka. Naudzubillah, tsumma naudzubillah. Ini dosa, sudah dosa, dihukum oleh Allah malah menantang Allah. Masya Allah, naudzubillah. Ya, sama dengan Adam sesungguhnya, nanti terusannya ini Nabi Adam yang berbuat yang mirip dengan apa yang dilakukan iblis. Ya, kalau iblis dosanya enggak mau sujud sama Adam, Nabi Adam dosanya apa? Lah niki terusannya ayat 35, wa qulna lan dawuh sapa ingsun Allah ya Adamu, he Adam, uskun manggonono sira anta ya sira, ya, wa zaujuka lan bojo sira al jannata ing swarga. Loh, ini skenario Allah. Tadi di ayat 30 disebutkan manusia akan diciptakan sebagai khalifah di bumi. Tapi oleh Allah setelah diciptakan dan bisa mengalahkan malaikat, berarti derajatnya manusia lebih tinggi. Berarti manusia adalah penduduk surga, ahli surga. Diperintahkan sama Allah, Adam, rego kowe luweh mulya timbang malaikat. Malaikat iki kalah derajate karo Adam. Maka tinggallah di surga. Karo Gusti Allah gak langsung diduno. Tinggallah di surga, dites karo Gusti Allah, dikasih masa uji coba, pantas gak kira-kira nang swarga. Tinggallah di surga bersama istrimu. Wa kula lan mangano sira loro, makanlah kalian berdua minha saking swarga, raghadan sakarepmu. Lho gak penak piye to? Sakarepmu, mangan apa wae sakarepmu. Haitsu syi'tuma. Ya. Kaya apa kersa sira loro, ya, kaya apa karep sira loro, tapi mburine wala taqraba, aja parek-parek sira loro hadhihi syajarata ing iki wit. Jangan sekali-kali mendekati pohon ini. Pohonnya Allah enggak nyebutkan nama, cuma di ayat lain itu menurut setan, ya, ini yang menyebutkan setan, ya, atau iblis, ya, itu buah itu namanya khuldi, dan itu digunakan untuk menipu Nabi Adam dan istrinya. Khuldun itu artinya apa? Kekal. Jadi Nabi Adam dibujui, ya. Sik tak terusne ayat iki. Wala taqrabu lan aja parek sira loro hadhihi ing iki asyajarata wit. Fatakuna mongko ana sira loro minadz zalimina, iku termasuk wong kang dolim-dolim kabeh. Jangan dekat-dekat dengan pohon ini. Jika kalian berdua mendekatinya, maka kalian termasuk orang yang zalim. Ini sudah ditetapkan oleh Allah. Oleh mangan sakarepmu, apapun buah yang ada di surga silahkan, kecuali satu yang enggak boleh. Tidak sebutkan namanya. Tapi iblis mereka daya agar Nabi Adam terbujuk. Karena apa? Dia sudah oleh Allah ketika tidak mau bersujud tadi dihukum. Apa hukumannya? Diturunkan dari surga turun ke bumi. Balas dendam supaya manusia bisa dihukum pisan. Maka Nabi Adam dibujuk, caranya merayunya bahwa buah itu namanya buah khuldi, barang siapa makan maka akan kekal di surga, tapi kalau tidak makan maka dia akan dikembalikan ke bumi. Contohnya saya ini nggak pernah makan buah itu, sekarang saya diusir dari surga ke bumi loh.
Iblis itu senengane membolak-balikkan kata. Sing bener jere salah, sing salah jere bener. Saiki kok ana wong kaya ngono, ya berarti bolone. Awas aja sampean nggih. Niku nggih. Lajeng fa'azallahuma syaitanu anha fa'akhrajahuma mimma kana fih fa'azallahuma podong gelincirake karone asyaitanu sapa setan anha saking swarga. Jadi setan berupaya menggelincirkan Nabi Adam dan istrinya agar dikeluarkan dari surga. Caranya mimma saking barang kana kang ana karone fihi ing dalem mah. Wa qulna lan dawuh sapa Allah ihbitu muduna sira ba'dukum sebagian li ba'din marang sebagian liyane aduun minangka dadi musuh. Lah ini walakum fil ardi lan sira kabeh kedue sira kabeh fil ardi ing dalam bumi mustaqarrun apa panggonan nggih tempat tinggal wa mataun lan kesenengan ilahinin marang waktu kang den tentokake. Kemudian akhirnya Nabi Adam dan istrinya terbujuk juga akhirnya. Nah, ini terbujuk rayuan iblis sampai mendekati pohon tersebut dan memakan buahnya dan akhirnya oleh Allah diusir dari surga. Diturunkan dari surga ke bumi, termasuk iblis yang sudah diturunkan terlebih dahulu tadi ya. Diturunkan, Adam diturunkan, Hawa diturunkan dan dipersilahkan untuk menjadi penghuni bumi dan mengambil tempat tinggal di bumi dan bersenang-senang di bumi. Ini sampai nyanyi-nyanyi, joget-joget, itu memang bumi tempat itu. Iya. Kemarin Semansa memenangkan juara 1 dan juara 2 lomba apa? Lomba band. Iya. 1 dan 2 diraih Semansa, juara 3 yang diraih sekolah lain. Di Lokajaya ya. Lihat. Oh enggak, lihat di YouTube. Ya saiki zamane YouTube kok. Ya nek sampean gak iso ndelok nang YouTube gak apa-apa, ndelok nang YouTube. Pundi wae? Ilahin nggih. Jadi kita ini diturunkan di bumi ini, disuruh untuk bertempat tinggal di bumi dan mengambil kesenangan di bumi ya sampai waktu ditentukan. Karena apa? Tidak selamanya kita di bumi, sebentar sekali. Suatu saat nanti kita akan kembali ke rumah abadi kita. Di mana? Di mana? Di surga. Sampean ini penghuni surga. Loh kok amin? Kalau doa semoga kita masuk surga, amin. Ini kata khobar, kalam khobar. Manusia itu penghuni surga. Awalnya kan Nabi Adam dan Ibu Hawa itu di surga. Gara-gara bujukan iblis toh, bujukan setan kita sampai terdampar di bumi ini. Sampai oleh Allah diperintahkan untuk bertempat tinggal di sini, ngambil kesenangan di sini, tapi dalam waktu tertentu. Suatu saat kita akan kembali ke surga. Iku sing gelem, sing gak gelem sak karepe mlebu neraka ya wis wong senengane nang neraka. Naudzu billah. Lho tapi ana wong menungso model ngono iku. Ada. Asalnya kakek moyangnya, nenek moyangnya itu dari surga, sekarang di bumi disuruh mencari bekal kembali ke surga, gak mau. Gak mau, kon iman ora gelem, kon amal soleh ora gelem, senengane sak karepe wetenge tau udele, sak karepe udele. Gak gelem iman. Akhirnya napa? Besok balik ora ning swarga, tambah ning neraka. Naudzubillah, aja sampai katut bangsa menunggu. Loh, makin akhir zaman makin banyak
Sampai nanti titik puncaknya ketika sudah seluruh umat manusia ini menanggalkan keimanannya, tidak ada orang yang beriman, Allah menurunkan yang disebut dengan hari kiamat. Dihancurkan semua oleh Allah, wis kafir kabeh. Tapi selama masih ada orang yang beriman, kalimat Allah masih berdenyut di jantung manusia, dan kalimat azan Allahu Akbar masih berkumandang, maka kiamat itu belum akan turun. Karena apa? Gusti Allah gak mentolo ana wong sing iman terus dihancurkan di tengah-tengah kiamat, gak mentolo Gusti Allah. Jadi nanti makanya makin lama nanti makin banyak orang yang kafir. Kalau sudah semua kafir, wah itu saatnya kiamat. Naudzubillah, tsumma naudzubillah, muga-muga aja menangi. Bab sing menengangi karek sing elek-elek tok. Ya. Alhamdulillah sampean saya bangga sekali. Seneng duwe murid sholawatan, gelem maca sholawat, gelem maca tahlil, gelem maca Quran. Alhamdulillah. Masih banyak orang-orang yang beriman. Nah, tapi nek muridnya kuwabeh ana sing gelem ya, gak gelem apik, senengane elek tok, main domino, main kartu, gelut sak kancane. Iki karek sedelok ngas kiamat ngono modele iki. Alhamdulillah tasih ada rohis sing urip-urip Islam di SMA negeri 1 ini. Loh iya, sampean yang hidup-hidup agama Islam. Alhamdulillah. Sasingipun fatalaqqa Adamu min rabbih kalimatin fataba alaihi. Niki Nabi Adam sudah diturunkan di bumi terpisah dengan Ibu Hawa. Kok wong lurunan ngono rapopo, dianggap tamasya wong loro. Ning ngene Pantai Kute, kulone terminal, ning ngene Pantai Kelapa, ning ngene Panyuran. Rapopo. Lah iki diturunkan terpisah. Nabi Adam teng India, Ibu Hawa teng Arab. Aduh, India karo Arab niku. Diceluk ora krungu. Ya, Nabi Adam nyeluk-celuk ya yangku Hawa, ya yangku Hawa. Kayak sampean nyeluk ceweke. Ini ora krungu wong kok India tok. Arab diceluk. Urung ana zaman HP. Nabi Adam ra duwe HP. Nabi Adam duwe HP lha ape tuku pulsaning sapa? Ya ora ana Telkomsel, ora ana Indosat. Datane nganggo apa? Mosok ben wifi-ne iblis. Iblis ra duwe wifi ya. Pun Nabi Adam nggih nangis. Fatalaqqa Adamu, lajeng nampa Nabi Adam menerima wahyu dari Allah. Adamu sapa Nabi Adam min Rabbi saking pengirane Adam kalimatin ing pira-pira kalimat. Kemudian Allah, lho Gusti Allah niki nggih. Adam niku wis diusir teko swarga, tapi sik dikirimi wahyu. Betapa sayangnya Allah terhadap manusia. Karena apa? Di dalam diri Adam itu ada Nur Muhammad. Yang 3000 tahun sebelum Allah menciptakan alam semesta ini sudah menciptakan Nur Muhammad tersebut. Begitu Allah menciptakan Adam, Nur Muhammad ini dimasukkan dalam diri Adam. Kemudian diturunkan di bumi. Karena kasih sayangnya Allah kepada Nur Muhammad yang ada di diri Adam, Gusti Allah nurono wahyu. Nabi Adam menerima wahyu, diterima dan menyesali kesalahannya. Ini bedanya dengan iblis. Iblis tadi diturunkan malah ngancam Gusti Allah. Oke Gusti, kula didono saking swarga gak apa-apa, tapi awas anak keturunan Adam bakal tak seret mlebu neraka. Iblis ngancam Gusti Allah. Tapi Nabi Adam nangis, tobat, fataba alaihi, mongko tobat sapa Nabi Adam alaihi marang Gusti Allah. Terus pun ditungone Nabi Adam tobat niku.
Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana duh pangeran kula, zalamna zalim kula anfusana marang awak dhewe kula, wa illam taghfir lana lan lamun boten panjenengan paringi ngapura dumateng kula, lanakunanna minal khasirin, mongko kula termasuk tiang-tiang khasirin ingkang rugi. Jadi ndonga malah njaluk Gusti Allah, Gusti Allah kula niki pun zalim kalih awak kula nglakoni mangan woh sing dilarang teng swarga niku, kula pun zalimi awak kula piyambak. Nah, kula nyuwun pangapunten panjenengan, nek panjenengan boten purun ngapura, kula termasuk tiyang sing rugi. Ini penyesalan Nabi Adam terhadap apa yang telah dilakukan. Akhirnya apa? Tobatnya diterima. Fataba mongko nrimo tobat alaihi ing atase Nabi Adam. Innahu stune Gusti Allah huwa ya Nabi Adam at-tawwabu iku zat kang nampa tobat, ar-rahimu tur kang maha penyayang. Akhirnya apa? Nabi Adam diberi kalimat-kalimat Allah, diberi wahyu, termasuk doa tadi. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana lanakunanna minal khasirin. Ini doa ini adalah ayat yang diberikan pada Nabi Adam dan diceritakan kembali di dalam Al-Quran. Alhamdulillah. Artinya apa? Doa Nabi Adam ini bisa kita gunakan. Mbak, Mas, watah donga-dongane para nabi teng Quran itu mari kita gunakan ya, kita tiru, kita teladani doa para nabi, para rasul. Salajengipun qulna dawuh sapa ingsun Allah, ihbitu muduna sira kabeh minha sangking swarga jami'an sekabehane. Fa imma ya'tiyanna mongko nalikane teka kum ing sira kabeh minni sangking ingsun hudan apa pituduh, faman mongko utawi sapane wong tabi'a kang anut hudaya ing pituduh ingsun, fala khaufun mongko aja wedi alaihim ing atase iblis, setan dan keluarganya, wala hum lan aja kuatir walahum lan ojo marang iblis setan kuatir mau yahzanuna podo sedih-sedih kabeh. Kemudian Allah berfirman kepada Nabi Adam dan Ibu Hawa tadi, turunlah kalian ke bumi, fa imma ya'tiyannakum, suatu saat akan datang apa? Minni dari saya hudan petunjuk. Turunlah kamu ke bumi sampai mendapat petunjuk, ya, dan barang siapa yang mengikuti petunjuk, fala khaufun alaihim wala hum yahzanun, maka termasuk orang-orang yang tidak takut kepada syaitan, tidak takut kepada iblis, dan tidak gentar menghadapi ancaman setan iblis sak bolo-bolone yang bersumpah mereka akan menyeret kita ke neraka. Jadi ini pesan Allah yang disampaikan pada Nabi Adam dan Ibu Hawa. Nabi Adam dan Ibu Hawa memang sudah diturunkan ke bumi oleh Allah, ya, diusir dari surga karena kesalahan yang diperbuatnya. Tapi Gusti Allah gak mentolo, masih memberikan kasih sayangnya, ya, sampai nanti suatu saat Allah menurunkan hidayah, menurunkan petunjuk bagi Adam dan Hawa, termasuk para manusia, kita semuanya ini, dan barang siapa yang mengikuti petunjuk, maka tidak akan takut dan gentar menghadapi iblis wa ala alihi, iblis dan keluarganya, sampai setan-setan itu. Setan itu macam-macam.
Ning Jawa sebutane ya serem-serem. Ana suster ngesot, hantu jeruk purut ya, ana apa tetekan ilu-ilu banaspati, waru doyong, macam-macam. Jangan takut sama mereka. Mereka itu menakuti untuk menggoda iman kita. Jangan takut, wis. Kalau sampean kok dipetui, tapi insya Allah di zaman modern ini nggak akan berhenti. Kalau umpamanya sampai dipetui, bacakan ayat kursi. Nek sampean lali gak hafal ayat kursi, doa makan sekalian dibaca nggak apa-apa. Loh iya. Rabbana Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Terus sampean mangap kula melayu deh. Mergo anggite ape mbok pangan. Iku lak bocah TK diulang gurune sing dihafal mau doa makan. Bareng wedi sing diwaca doa makan. Wis gak apa-apa. Sing penting eling karo Gusti Allah nggih. Aja sampai sama ngerti kok dadak Balfir tolong saya loh syirik sampean gara-gara ndelok film India Balfir punya kesulitan jaluk tolong Balfir syirik itu. Awas hati-hati adik-adik yang punya adik, hindarkan tontonan yang merusak iman. Loh iya ada apa-apa minta tolong Balfir, minta tolong peri-peri. Peri itu apa? Itu setan itu. Emang alhamdulillah dalam Islam itu dibedakan antara setan dan malaikat. Iblis dan malaikat dibedakan. Tapi ada agama lain yang menganggap semua itu dewa. Makanya seperti agama yang dianut Zoroaster itu apa? Majusi. Agama Majusi sumbernya dari Persia. Dia nyembah api. Ya, yang disembah api itu sebagai simbol kekuatan dewa Ahriman. Karena ada dua macam, dewa kebaikan dan dewa kejahatan. Jadi wong api ini dipengaruhi oleh dewa kebaikan, orang jahat dipengaruhi oleh dewa kejahatan. Ada yang pernah baca? Enggak, ya sudah kalau tidak, gak apa-apa, gak wajib. Ngomong agamane wong ya. Ada juga agama lain yang mengajarkan dewa-dewa itu ya seperti itu. Tapi Islam alhamdulillah, dalam Islam jelas malaikat itu adalah utusan Allah yang berupa makhluk gaib ya, yang selalu berbuat baik. La ya'suna Allah, tidak pernah maksiat pada Allah. Tapi iblis, setan dan konco-konconya itu yang selalu ingkar kepada Allah. Kalau manusia kedua-duanya, ono sing iman karo Gusti Allah, ono sing ingkar karo Gusti Allah. Manusia ada dua, makanya disiapno swarga karo neraka. Monggo mau pingin yang mana silahkan. Ono wong sing kepengin karo niki ono ternyata. Wis mlebu swarga, tapi sing kepengin ning neraka. Gak ngerti ceritanya sampean. Niki diceritanya kali Habib sinten niku pas pengajian niku. Ana wong iki mlebu neraka, tapi punya hobi rokokan, merokok. Lah ning swarga iki gak ana geni. Di surga itu tidak ada api. Semua makanan sudah tersaji mateng tanpa dimasak. Mateng kabeh. Sampeyan ben rawon, ngono wis mateng daginge empuk pisan. Gak usah mbok presto barang. Lah opo ning swarga golek presto. Tuku gas LPG barang ora ono. Wis langsung mateng. Pengen makan apa itu semua langsung mateng. Lah iki bareng bar mangan wareg, biasane ning donya bar mangan rokokan. Dhek kalau njaluk karo malaikat, njaluk rokok jisamsu, celing langsung rokoke teko. Tapi bareng apa nyumet jaluk korek, di surga tidak ada api, dilarang ada api masuk surga. Lah piye carane nyumet rokok? Ya kudu metu nang swarga sing ana genimu nang neraka. Ya wis aku pengen neraka saiki. Akhirnya napa? Diterno nang neraka karo malaikat Ridwan. Metuhi malaikat Malik. Malik, iki lho ana penghuni swarga sing brengkel iki, kepengin mlebu nerakamu jarene.
Lah napa wis enak-enak ning swarga kok pengen mlebu neraka, pengen nyumpet rokok, ora usah mlebu nek ngono, tak bukakno saiki lawange neraka dibuka saiki sring langsung nyumpet makan rokoke. Saking panasin neraka lho, ora usah mlebu. Ning ngarepe lawang dibuka saiki. Langsung makan rokoknya. Alhamdulillah disedot sampai apa tiga mlebu karepe. Lho stop. Di stop kalih malaikat Ridwan. Ora oleh mlebu. Wong gawa geni kok pengen mlebu swarga. Lah piye? Entekno sik ning jaba. Ya entekno sik ning jaba, entek lagi oleh mlebu meneh. Alhamdulillah. Wah bener mbah salah niku dawuhe Habib. Kok supe kula jenenge nggih. Tapi cerita itu bisa menggugah keimanan kita ya. Tapi aja kaya ngono sampean. Tapi memang kisah-kisah seperti itu ya kita butuhkan untuk penyegaran rohani kita ya. Baik terakhir, ayat terakhir walladzina kafaru wa kadzdzabu biayatina ulaika ashabun nari hum fiha khalidun walladzina lan wong akeh kafaru kang padha kafir-kafir kabeh ingkar kabeh wa kadzdzabu lan padha ngorohake kabeh biayatina marang ayat-ayat ingsun. Ayat Gusti Allah niku wonten kalih macem, wonten ayat qauliyah, wonten ayat kauniyah. Paham nggih? Derek. Qauliyah niku dari kata dasar qala yaqulu qaulan. Ayat Gusti Allah sing berupa dawuhe Gusti Allah. Contohnya Al-Quran, Zabur, Taurat, Injil, suhuf-suhuf yang diterima para nabi, termasuk ayat-ayat yang dikirimkan pada Nabi Adam tadi. Niku ayat qauliyah. Wonten ayat Gusti Allah sing rupa kauniyah. Ayat Gusti Allah berupa ciptaan Allah itu kauniyah. Contoh, sampean madhep mendur, ngawasi langit, ana mendung. Ana mega medung bedane apa? Lho, ana lintang, ana bulan. Lintang mbek bulan bedane apa? Biasanya sing sedang jatuh cinta, beribu-ribu bintang di langit. Tidak hanya satu yang bersinar terang, beribu-ribu perempuan cantik, hanya engkau yang kusayang. Mbel. Iya, itu ciptaan Allah itu namanya ayat-ayat kauniyah. Sampai lihat lautan dengan ombak yang alhamdulillah berjajar-jajar, rapi kayak pasukan Pasgasus. Iya barisnya rapi, maju bareng, mundur bareng, bareng tsunami. Wah, ngurat ngarit kabeh, ngajur kabeh. Ya kalau saya ombak cilik bagus dilihat bareng tsunami sampean delok apa di go konten ya mati melok kelelep ngono dhuwure 10 meter lebih. Astagfirullahaladzim. Banyak kemarin ada orang asing bahkan yang terjebur di Gunung Bromo ya. Ya, atau gunung mana? Di Nusa Tenggara itu. Ya, gara-gara bikin konten di pinggir kawah gunung, akhirnya kecebur 2 orang yang meninggal dunia. 2 ya? 2 atau 3? Nanti dicari beritanya. Sekarang zaman-zaman insya Allah canggih karuan. Seluruh dunia itu ada di genggaman. Ya itu. Ini, jadi 2 ayat terakhir ini menunjukkan bahwa yang pertama, barang siapa yang mengikuti hidayah dari Allah, petunjuk dari Allah, maka akan termasuk orang-orang yang selamat. Dia tidak akan takut dan gentar menghadapi iblis dan kawan-kawan. Tapi bagi orang-orang kafir yang mendustakan ayat-ayat Allah, baik ayat berupa qauliyah, yaitu firman-firman Allah, ataupun ayat-ayat Allah yang berupa ciptaan Allah, ini sudah jelas loh ya. Makanya kemarin ketika Gus Bahak ditanya tentang benarkah alam semesta ini ciptaan Allah, langsung jawabannya itu sepele.
Ada buku, ini tentunya ada yang buat, ya. Ada meja, tentunya ada yang buat. Lah, ada makhluk ini kira-kira apakah terjadi dengan begitu saja? Orang yang jawab tidak. Berarti ada yang buat. Lah, siapa Allah itu? Yang buat itu yang kita namai Allah atau yang kita sebut Allah. Kita sebut Tuhan itu ya yang menciptakan itu, Sang Pencipta itu. Nah, ya. Hum fiha hum ya alladzina kafaru iku mau nggih endi mau niki ulaika utawi mengkono-mengkono wong akeh kang padha kafir-kafir kabeh mau ashabun nari iku penduduk neraka ashabun nar penduduk neraka hum ya ulaik fiha ing dalem neraka khaliduna iku selawase ya, kekal di dalam neraka. Na'udzubillah tsumma na'udzubillah. Sampai di sini keterangan ya bahwa kita yang mengikuti petunjuk Allah akan kembali ke surga Allah sebagaimana dulu Nabi Adam pertama kali diutus atau diciptakan oleh Allah. Tapi bagi yang kafir tidak mau mengikuti ayat-ayat Allah, tempatnya di neraka dan dia akan di sana selama-lamanya. Sampun kita akhiri sareng-sareng kari mau setengah. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim من الفتن رب فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاتهم من الفتن الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إياك نعبد matur suwun sedaya lan nyuwun pangapunten saking sakatahipun kesalahan wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.